Tapi nyang lôn peugah nyoe kai komplek nyoe. I langét. Komplek nyoe insya Allah bacut saho cit. Nyang keudua, pajan barô meuyum nikmat langkah nyang mangat bak tajak watée ka sakét, watée ka keunong stroke, watée ka keunong penyempitan saraf, watée ka keunong rematik, teungoh taék-ék beuet. Teungoh taék-ék beuet ka meuri meungot-ngot lam teuôt. Gurée neupeuidin payah lôn woe lé aji ubat. Pajan barô mangat watée ka sakét-sakét meunan keu hawa. Yoh uroe nyoe mantong seuhat neubri lé Allah, han talangkah kaki nyan. Han talangkah kaki nyan bak teumpat nyang neugalak Allah. Nyoe akan meunyeusal mak lôn, ayah lôn, di saat ka teubaréng lam tika éh, ka hana jeuet meugrak lé. Ya Allah, adak mantong seuhat lôn lagée beureukat, ya Allah. Majelis taklim nyang na bak meulasah komplek lôn ikuti, ya Allah. Majelis-majelis zikir, dakwah-dakwah lôn jak, ya Allah. Nyoe hanjeuet peumudah lé ka leumoh, ya Allah. Pajan? Watée karab meuninggai. Watée seuhat lagée-lagée malam nyoe, di sampéng rumoh piala akhirat takeubah tamita piala donya. Perancis lawan Argentina. Nyoe sabab kamoe saboh syara ngon Messi. Na roh syara bacut sambung, muka. Selanjutnya, seulaweuet meutangke deungon saleuem tameulakée bak Allah, meuneupeutôk keupada kekasihnya Allah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya kepada al sahabat beliau, kepada tabi' tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Kata-kata penghormatan lôn tuan, ukeue terhormat kepada guru-guru kita, alim ulama, abu, abun, abi, abiya, abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian nyang na bak komplek dan sekitarnya. Penghormatan kepada keuchik, penghormatan kepada ketua komplek, penghormatan ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat-perangkat desa, dan juga penghormatan kepada banmandum ureuëng syik lôn sidang pendengar nyang lôn tuan peumulia. Juga penghormatan kepada operator sound system. Kawan dua ke meureumpok, ureuëng nyang yub bak dayah. Leupah middle, middle, middle. Middle leupah mantong, dia rayeuk tu nyoe juga. Mak, bak malam nyang mulia nyoe, dakwah lam rangka memperingati Maulid. Bunoe sekitar rab-rab cot uroe, telepon lôn lé panitia teumpat, "Teungku, paki kamoe nyoe ujeuen liek kiban cara, Teungku. Tatunda mantong, kadang na minggu-minggu keue nyoe." Lôn peugah ilôn meunyoe tunda buleuen 2. Memang beutôi. Ada nyang buleuen 1 nyoe ka peunoh sampai tanggai 28. Peunoh mantong lôn peugah ilôn. Meunyoe memang hana, hana peue-peue, ta-eu watée laén, até duek pakat. Na lôn tamah di ilôn bunoe, meunyoe hana, hana peue-peue. Kadang-kadang ureuëng nyoe na nonton bola na malam, nak geujak aju na peue. Alheuh nyan lôn tamah lom, meunyoe memang na eunteuk neubi thée balek. Hana treb kemudian neutelepon, neubi thée balek bahwa jadi. Alhamdulillah, malam nyoe indah, lagak that suasana, walau geutanyoe hana begitu ramé. Umi, lôn hana peungaroh ngon dit ureuëng, hana peungaroh ngon le ureuëng. Teuma pakon neuduek Teungku, nyang peurtama kursi ka ibuet. Nyang keudua, agak leulah. Buklam lôn tuan di Geumpang, lheueh Geumpang woe Meureudu trok lhée poh peuet buklam. Siat na lôn éh lheueh suboh, poh 10 ka beudôh jak bak khauri teuh peudupat ngon keuluwarga. Bunoe poh 2 beudôh rèh-rèh bacut-bacut trok keunoe. Awai trok keunoe asai nan lé bak Haji Oman poh 5 ngon mè. Jadi malam nyoe ubé ka trok keunoe bèk neubeudôh-beudôh, bèk neuwoe-woe walau lôn ka kuwoe. Bukan. Sesuai putra yang pernah disampaikan meunoe lé kepala kompleks. Putra disampaikan yang bahwa tacok tauladan atau iktibar dalam peringatan Maulid. Meunyoe meunan, lahé Nabi Muhammad menjadi contoh lam udép tanyoe. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh telah ada pada diri Rasul itu contoh-contoh yang baik. Lheueh takhauri maulud, khauri maulud, khauri syukur nikmat. Toh nikmat lahé Nabi Muhammad. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Ka lheueh takhauri maulid, tapreh jamé, peurubah aneuk binatang, peukeubeue, peuleumo, peugöt kuah beulangöng meukacu-kacu lheueh. Uroe nyoe gotong royong sibok, peugöt tenda, pasang tenda, ya inong-inong magun di rumoh. Demi khauri maulid, lam undang pendakwah dari Meureudu Pidie Jaya. Tamita teungku teungoh viral. Ka trok Teungku Syukur malam nyoe keunoe. Setelah khanduri maulid, apa yang jadi perubahan dalam kehidupan kompleks BRR? DPR atau BRR? Apa yang kuteupeu ilôn R ujong tu? BRR. BRR. Ya. Bèk riuh-riuh. Bèk riuh-riuh. Bukan. Mak ayah, tacok yang pertama, nyoe dakwah na trép Melayu. Paling-paling sijeuem leubeh 2 jeuem. Tacok iktibar lé geutanyoe malam nyoe, lahé Nabi Muhammad di teungoh-teungoh jahiliyah. Jahiliyah meukeulompok-keulompok, jahiliyah meukabilah-kabilah. Lheueh Nabi neudakwah, jahiliyah yang pecah belah mereka bersatu, dari menyembah berhala mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iktibar nyang jeuet keu geutanyoe adalah, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, tameugöt-göt sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa-dawa. I komplek nyoe na tom ureueng paké, na tom ureueng meudawa, meuyue. Nyan na. Nyang keujeuet udép tanyoe mak bèk tacok peukateuen nyang na bak asèe. Umi turi asèe, Mi? Alhamdulillah, nak woe. Asèe mak na saboh sifeuet bak asèe hana göt, tapi nyang laén-laén göt. Keu asèe nyoe mak patoh peurintah göt. Asèe patoh peurintah, tayue picrok ureueng picrok. Kejar, ilét. Takheun, piôh, ipiôh. Riwang, iriwang. Iplueng maksud blak u meja iduek. TSLD, keset lidah. Ureueng tem lagèe nyan. Han, parang bak jaroe geupicrok ureueng beungèh, ho neumeuja, geupicrok sijih, bèk neupoh-poh gob, hana, bie hana kuteumé, hana kupiôh, hana. Asèe ipiôh, ipiôh, ureueng hana piôh. Nyan pikir-pikir keudroe laju, sambông ju keudroe, na bèk sambông ju lé. Nyang lôn neupeugah, saboh sifeuet nyang na bak asèe adalah asèe nyoe riyôh ubit lahé sapat inan bak mak jih, lhèe aneuk, aneuk asèe. Dimeupiep-piep susu bak mak nyan, dimeuwa-wa lhèe aneuk, aneuk asèe nyan. Alheueh nyan, dimaén-maén yoh ubit lhèe aneuk, aneuk asèe nyan. Teutapi beugitu rayeuk aneuk asèe teuseubut, iteumeung sikrek tuleueng, imeurupak, imeukab, rab-rab ro darah. Hana teuingat lé aneuk asèe nyan sapat lahé. Hana teuingat lé aneuk asèe nyan sapat itiep susu. Hana teuingat aneuk asèe nyan yoh ubeuet bimuawa ban lhèe jih lam leumbông ma jih. Nyoe bèk cok sifeuet nyoe. Keuneuk peugah adalah, geutanyoe lahé bak mak teuh dua bersaudara, abang adik. Ayah ka almarhum, tanyoe abang tinggai Medan, tugas di Medan. Hai contoh, adék kampông sajan mak, geukheun lé mak bak adék nyang inong, "Neuk, ayah ka almarhum, neuk tinggai mak. Pajan-pajan meuninggai mak neuk, nyoe lampôh rumoh nyoe nyang mak duek nyoe, tabagi dua teungoh abang." Sebab tanyoe teuka maté, nyang keu wasiet nyan nyang teuingat teuh. Jareueng ureueng peugah, "Neuk, mak rab maté neuk. Bèk takubah-kubah seumayang. Bèk tatinggai-tinggai jak buet." Hana bu. Di adat komplek nyoe meunyoe na, meunyoe na, teuka pecah. Nyoe neuk meunyoe meuninggai mak, lampôh nyoe ka bagi dua ngon abang, ka plah dua. Aneuk inong seunang that nyoe plah dua. Lheueh meuninggai mak, lheueh neujok abang nyang na i Medan na i gampông, ikheun lé abang, "Adék, lampôh nyoe tabagi di keudeh, abang neuk balek lom keudeh Medan." Iseuôt lé adék, "Nyoe keu abang almarhum mak na peunah geupeugah bak lôn, lampôh nyoe geubagi dua." Seuôt abang padé lagèe nyan. Lagèe lam kitab lah. Di abang demi nyoe keudroe peutheun lagèe lam kitab. Tok bak bagi harta lagèe lam kitab, bak peue laén hana kitab. Di aneuk inong pih lagèe amanah mak. Nyan pih amanah mak bak bagi harta. Kheun abang lam kitab saboh lampôh bagi lhèe, lôn dua, ikah saboh. Kheun adék nyang inong, "Oh, hanjeuet meunan." Kheun ya abang, "Ilôn pih hanjeuet meunan." Kheun adék nyang inong, "Meunyoe meunan droeneuh bang dub nan kriet nyoe keu lôn, droeneuh kon abang lôn donya akhirat." Kheun teungku abang, "Ikah beutôi adoe lôn." Kheun adoe, "Meunyoe meuninggai droeneuh han kujak, meuninggai lôn bèk tawoe neuh." Kheun aduen, "Meuninggai lôn han kujak bak kah, meuninggai kah bèk kajak bak lôn." Kiban tajak ka meuninggai. Ci jaweueb umi, na keujadian peue hana? Na keujadian peue hana? Dum ureueng meupaké gara-gara harta. Hana teuingat sapat lahé keu jameun, saboh mak nyan lahé. Hana teuingat jameun geuboh bu lam pingan lé mak, saboh pingan adu-adu, pajoh bu lam pingan nyan. Hana teuingat keu jameun tajak sikula ngon abang, abang wéh tangen adék i likot. Hana teuingat keu jameun tamaén-maén abée yub boh ngon abang, hana teuingat. Gara-gara harta putôh saudara, beutôi? Nyoe keujadian Teungku meutuah. Alèh nyan saboh komplek tanyoe tameugöt-göt, watèe uroe mulod tameusapat-sapat i meunasah inoe, tameucang-cang sie, tameukhém-khém, gara-gara politik, komplek peucah beulah. Ék dewan gob, cok gaji gob, ék moto mewah gob, nyang meukab tanyoe lam komplek, urusan. Lorong jih hana paih ngon lorong nyoe, gara-gara lorong jih awak partai Aqua, lorong nyoe partai boh u. Hana keuneuk meusapat Aqua ngon boh u, hai meusapat. Iji meunoe tanyoe bicara mantong. Bicara. Umi, droeneuh nyang na itong balée. Awak dong dak partai boh u. Lôn awak dong partai Aqua. Hai, kujak lôn kuak peugah umi neutop partai Aqua, neutem top. Pakon droeneuh kana partai boh u, nyoe bukon? Meunyoe meunan bicara, sebagaimana tanyoe na ata droe hai tem galak keu ata gob, meunan cit gob hai tem galak keu ata tanyoe karena na ata droe. Nyoe tanyoe jeuet bèk galak keu ata gob, dikala gob hana galak keu ata tanyoe ka beungèh, nyoe bèk. Bicara bacut, oi, bicara bacut. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Neupeuhareuem lé Allah Taala tamong syurga ureueng nyang memutuskan tali silaturahmi, han tamong syurga. Walau neuibadah cala-cala, walau neumeuratéb rab-rab putôh bong sabah, putôh lé sambong lé, putôh lé sambong lé. Sigoe Jumat dua goe sambong sabah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Putôh lé sambong lé. Neujak U haji 3 thôn sigoe. Neujak umrah sibuleuen sigoe, rab ibi KTP Raja Salman keudroe. Teutap han tamong syeuruga gara-gara memutuskan tali silaturahmi. Jadi, meunyoe meunan, mari malam nyoe cok iktibar lahé Nabi neupeusaboh umat, beubersatu, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Nyang ka tameupaké meugét keumbali. Jak seutôt lakée meuáh. Umi, sambong silaturahmi adalah berbicara tentang taubat. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallah taubatan nasuha. Wahai orang beriman, taubatlah kamu kepada Allah akan sebagai taubat yang benar-benar taubat. Nyoe deungoe beugét, bicara taubat, bicara dosa. Dosa neubagi dua. Na dosa ngon Allah, na dosa ngon manusia. Dosa ngon Allah lhée boh syarat taubat. Dosa ngon Allah lhée boh syarat taubat. Yang pertama, menyesal keu dosa nyang tapeubuet. Yang kedua, benci keu dosa nyang tapeubuet. Nyang keulhée, cita-cita hana riwang lé bak dosa nyang pernah tapeubuet. Nyan geukheun taubat ngon Allah. Teungku, uroe nyan ban-ban lheueh tsunami, lheueh komplek nyoe, kamoe duek bak komplek nyoe. Na ureuëng kaya sidroe. Kok jai péng geuh, kok teuga geumeu'en judi. Uroe nyoe ka gasien hana geumeu'en judi lé. Na geukheun taubat? Hana. Pakon? Kon taubat nyan hana geumeu'en judi, kon hana taubat, karena hana péng lé. Sidroe ureuëng kok teuga geumeuzina. Uroe nyoe hana geumeuzina lé, karena ka sakét, keunong peunyakét gula. Gula, gula ren keunong. Mau ureuëng keunong gula, badan kon loyo, dubu-dubu loyo jih. Hai maksud lôn hana geujak lé, nyang meunan maksud lôn. Sehingga hana lé geumeuzina uroe nyoe, na geukheun taubat kon. Peue cit alat ngon meuzina teungoh sakét. Watée ka puléh mungken keumbali lom maksud. Meunyoe meunan geukheun taubat, menyesal, benci, cita-cita hana keumbali. Beudôh teungoh malam seumayang sunat taubat, istighfar. Astaghfirullah, Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan shaliha. Rabbi zidni ilman nafi'a wa waffiqni amalan shaliha. Allah Maha Pengampun. Tapi kamoe bak neupeuampon dosa lé Allah. Teungku, ka lheueh lakée meu'ah, Teungku hana geupeumeu'ah, ék ka glah lom gohlom. Man Teungku ék meumada, jak lakée meu'ah lagée beungoh raya. Hana. Beungoh raya mandum mak-mak jaroe bak abah lahé batén, beutôi wi? Na deungoe meunan? Oh, na deungoe. Na deuh su lôn meunan. Beungoh raya, dia sembahyang raya takbir ataupun berselawat. Salatullah, salamullah. Lagak mak jaroe. Lahé batén, lahé batén, lahé batén. Karena gohlom lahé hana pu, batén hana pu. Ureueng inong peuneukon, "Ya Allah, ka man lahé batén." Oh, tu ka anu lahé batén, mah, mah, mah. Na mada hana. Kiban cit barô neupeuampon desya, setiap manusia nyan lakée meu'ah. Contoh. Assalamualaikum, Kak Nur. Waalaikumsalam, Nyak Ni. Peue na Ni? Kak Nur, neupeumeu'ah salah lôn, Kak Nur. Ilôn kok brat desya ngon droeneuh. Peue desya? Ilôn Kak Nur kan, rumoh lôn keulepak, watée teubiet ngon lakoe neutrôn geudeh sabe bukon. Nyang kèe-kèe nyoe peungalaman. Putra takheun, lôn kalon droeneuh ngon lakoe neuh dua lagèe èk cicak dua. Pakon meunan kapeugah, idroeneuh putéh lakoe neuh klot itam. Mak èk cicak ka putéh ulèe, putéh ulèe itam yub. Meunyoe geukheun kata-kata maaf, baru teumaafkan. Meunyoe hana geupeumeu'ah, sampoe kiamat donya geulong-geulong. Keujeuet Abu, hék that-that desya ngon manusia. Nyang keupeuet desya ngon Allah. Oh, ya, ya, ya. Nyang keupeuet. Nyang keupeuet tamah syarat saboh treuk seutôt manusia nyan, nyoe keunyoe desya manusia, tanyoe peugah tanyoe. Seutôt manusia nyan, lakèe meu'ah, baru geupeumeu'ah. Desya ngon Allah lhèe boh syarat, ngon manusia tamah saboh treuk, seutôt manusia lakèe meu'ah, baru geupeumeu'ah. Ngon Allah desya beudôh teungoh malam mawöh. Ya Allah, neupeuampôn desya lôn, ya Allah. 45 thôn ka umu, ya Allah, hana geuturi droe, ya Allah. Umu seucit hantom kujak, ya Allah. Nyang na kujak lam puasa, ya Allah. Bak 17 Ramadhan, na sie kaméng, na meukujak dah. Allah Maha Pengampun. Ya inoe-inoe lagèe nyan, ya Allah, neupeuampôn desya lôn, ya Allah. Ya muda lôn, ya Allah, hantom pernah lôn pakai jilbab. Karena ôk peudiri mandi. Nyoe jeuet buka lé, ya Allah, ôk lagèe sarimi maté kompor ka. Allah Maha Pengampun. Ya Allah, ya muda kusôk luweue lupa geutar-geutar, ya Allah. Bak siuroe nyoe kusôk, ya kuplè mi makan lôn kusôk. Allah Maha Pengampun lakèe meu'ah. Tetapi ngon manusia tidak semudah membalikkan telapak tangan. Tetap manusia lakèe meu'ah. Meunyoe meunan, sambung silaturahmi kembali, yang pertama dengan orang tua. Uroe nyoe tanyoe aneuk bak ka tarang batu ka sukses ka tuwoe keurusi. Ka tinggai idéh kota, ka han tawoe lé gampông, ka lalée ngon dara barô, nyoe lôn mohon ya agam-agam. Itanyoe aneuk agam walaupun ka tameukawen ka padum-padum boh, ngon mak teuh hana putôh aduen meutuwah. Salah saboh penyebab pintoe raseuki sempit. Salah saboh penyebab raseuki hana neujok lé Allah gara-gara tuwoe keurusi. Nyoe lôn peurunoe amalan singoh beungoh neumeuamai. Neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureueng syik, neutôp mata uroe seupôt ngon doa ureueng syik. Keubeutulan mak neutinggai sapat inoe bak komplek nyoe. Beungoh sigoe neujak bak mak, seupôt sigoe. Hana ngon neubloe kupi, hana ngon neubloe ruti. Neuwoe droeneuh, mak sehat, sehat neuh, ayah kiban saban neuh, mak lôn jak bantu mak beuh, gét neuh, beungoh sigoe, seupôt sigoe, seunang até ureueng syik, geubuka pintoe raseuki lé Allah. Mak jiôh, hepak i Meureudu gampông lôn. Mak jiôh, hepak i Calang, cok HP telepon. "Assalamualaikum, Umi." "Waalaikumsalam." "Sehat neuh, Mak?" "Alhamdulillah, sehat." "Ayah pakriban?" "Saban cit." "Na göt teungeut ayah?" "Ayah takot göt teungeut, tuboh-tuboh dan." Allah Maha Pengampun, maka mak meutuwah jak bak ureueng syik, insya Allah seunang até ureueng syik, teubuka pintoe raseuki. Tanyoe hebat beureukat ureueng syik. Lôn yakin lam komplek nyoe na peugawée, na guru. Han jeuet keu guru tanyoe meunyoe hana peujuangan mak ngon yah. Han jeuet keu kepala dinas meunyoe hana pengorbanan mak ngon yah. Han jeuet keu teuntra meunyoe hana pengorbanan mak ngon yah. Han jeuet keu polisi meunyoe hana pengorbanan mak ngon yah. Nyang keu jeuet rayeuk bék teucuek, bék embong. Ban kaya aneuk ka bloe moto, ka han jeuet ék mak, ka na mak meuié lanu. Allah, ya Allah. Hayeue tanyoe beureukat ureueng syik. Tanyoe jinoe udeb mangat, ka na pangkat dalam donya. Na nyang malém jeuet keu teungku, jeuet keu guru bak sikula. nyang hantom tueng, sabe neurhong neumoe ba-e ayah po ma. Lheueh seumbahyang neulheueh jaroe, wahé po, aneuk kamoe mubahgia. Abang, mak, limong boh ié nyang na bak sidroe mak hana soe keuneuk bayeue. Walaupun aneuk nyan ka hebat uroe nyoe, aneuk nyan ka berhasil uroe nyoe, aneuk nyan jeuet pegawai negeri, gaji luar biasa. Ié nyang pertama, ié darah, ié keutuban nyang bicah watée neupeulahé tanyoe. Nyang keudua, ié darah nyang rôh meusigoe ngon lahé tanyoe. Nyang keulhée, ié susu nyang tacok bak mak seulama 2 thon. Nyang keupeuet adalah ié mata nyang geumeudoa lé mak keu aneuk. Nyang keulimong, ié ruôh nyang teubiet bak tuboh ma apoh apah deumi aneuk. Nyang keujeuet mak meutuwah, soe hebat mak ngon ayah, mantong hebat mak tabandeng ayah. Kon beumakna ayah hana hebat. Neubeudôh sahabat, "Ya Rasul, soe hayeue mak ngon ayah?" Nabi neujaweueb, "Ummuka." Soe hebat mak ngon ayah? Ummuka. Soe hebat mak ngon ayah? Ummuka. Soe hebat mak ngon ayah? Abuka. Lhée goe Nabi seuôt keu mak, sigoe keu ayah. Lhée boh bak mak, saboh bak a. Lhée boh mak, saboh a. Ka meunan, ka meunan. Lhée boh bak mak, saboh bak ayah. Asai salah meuri mata sesoe ni. Padahai salah bak inong tanyoe lah huköm hana salah cit. Peue lhée boh bak mak? Ibu derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Lom. Kau mengandung, melahirkan dan menyusui. Ikheun lé aneuk muda lôn nyoe na ilom. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi. Meuninggai. Nyang keujeuet mak hayeue that-that, nyang keujeuet ho na abang, teukeudi neuwoe rumoh, neubi péng keu mak keu yah, beuleu keu mak bacut dipada yah. Meunyoe keu mak 75, keu ayah 50. Man teungku han jeuet bi sabe, jeuet. Teuma meunyoe keuneuk peuleubeh keu soe, keu mak peuleubeh. Droeneuh ayah bèk beungèh. Bèk yah kheun, "Eh, le inan lagoe." Nyan meunyoe geukheun lé yah sinyak, "Le inan lagoe," seuôt, "Eh, pengen le, beulagèe lôn." Mengandung, melahirkan, menyusui. Tapi teuneukheun nyan neukheun muka ayah lagèe ban. Meunyoe muka merah-merah, berarti bèk neukheun ipo luwa. Sebab ayah lôn nyoe pih tan jeulaih tu. Ayah putéh keunoe boh reutôh dulu. Bukan ayah. Mak ulôn syik lôn, nyang ulôn tuan peumulia, nyang pertama sambung silaturahmi. Jadi, ya, Nyoe malam nyoe kan, ya, pidato beusangka dak sama. Di gampông gob, grup-grup, udén-udén, malam nyoe seuleuh dia. Rumah tanam je di bulan seuleuh-seuleuh. Tak lé, tak bulan lé, nya. Ilôn ni ka na peugah curhat dah ilôn. Dan lôn pikir-pikir, ya Allah, tiep malam lôn jak dakwah gampông gob, ya Allah. 4 buleuen mulod ban 4 buleuen jak dakwah gampông gob. Sampai-sampai i rumoh droe arah nampak dakwah. Nyang yo lôn teungku takot ibeudôh awak i rumoh mita phon dakwah laén nyan nyang yo lôn. Keujeuet mak meuduan beungoh-beungoh dakwah, lôn rumoh-rumoh kubah dakwah demi ureueng droe. Oh, ka. Kesimpulan nyang pertama, bèk paké-paké, bèk dawa dah. Penyebab neumeutrön bala lé Allah adalah salah satunya sebab memutuskan tali silaturahmi. Kenapa? Karena peuputôh syara itu zalim. Lam surat Al-Kahfi ayat 59, "Wa tilkal qura ahlaknahum lamma zalamu." Demikian negeri telah Kami hancurkan, lamma zalamu, manakala mereka zalim. Makna zalim, maksiat, item putôh syara, item tinggai seumayang, item hana puasa, item maksiat-maksiat laén. Umi, teuka peugah meuzalim mi, hana meucéh poh gob, hana meucéh peungeuet gob, teumasok zalém. Iraneuh mak na neupara manok likot rumoh padum nyoe. Ibeudôh manok droeneuh jak toh ék bak krah rumoh gob. Watée ibuka pintoe rumoh gob, teuiek ék manok droeneuh tinggai keu muka droeneuh. Kon beumakna droeneuh hi muka man ék manok kon. Nyang keuneuk peugah hana manok laén, manok droeneuh beungéh gob, zalém. Iraneuh na bak maplam. Bak maplam siyok ucok bong rumoh gob. Igob teungoh teungeut meugroe-groe ngon lakoe. Poh 9 malam rhot bak maplam droeneuh, bum keu bong. Jaga gob, zalém. Nyan lam komplek, inoe hana, idéh. Leumo lheueh bak jalan, ék leumo meutumpok-tumpok lagée donat. Kadang-kadang meunyoe ék keubeue hi bacut boh lu blek boreh. Raya ju meunan. Ijak moto gob meugiloe ék leumo, ipok ék leumo bak moto gob, pula moto putéh ngon moto lôn. Meulabô bintéh moto gob ék leumo tanyoe, palak gob, zalém. Muphom? Oh. Keujeuet udeb bék menyakiti gob. Kenapa? Orang baik tak pernah tersakiti dan hidupnya tak menyakiti. Nyang keunan ureuëng göt. Meunyoe udeb mantong geusakét até gob, gohlom göt. Umi, na lam kawan nyan udeb nyang hana sakét até gob. Na lam kawan nyan nyang udeb hana sakét até teuh keu gob. Ya, kan? Mak ayah yang mulia. Itu. Anak tu deh, mak, mulai tanggal 7 bulan 7 pun. Mereh-reh, mereh-reh, mereh-reh sampai malam ni bukai dah. Nyoe ka salah, ha, salah aneuk. Tak. Mak ayah yang mulia, hana beutôi kan? Ada itu, itu dalam pun. Yang kedua, nikmat lahé Nabi Muhammad. Geutanyoe ureuëng inong hana hebat seukira hana lahé Nabi Muhammad. Nyan mak nyang na icong balée nyan, hana hayeue seukira hana lahé Nabi Muhammad. Masa jahiliyah ureuëng inong hana yum. Masa jahiliyah ureuëng inong hana hareuga. Lahé ureuëng inong iteupeue lé jahiliyah nyang lahé bayi inong. Ikueh buruek itanom udeb-udeb, nyoe ban keujam jahiliyah. Teumasok Saidina Umar, yoh gohlom geutamong Islam, geuteupeue aneuk geududoe nyang lahé nyan rupa jih aneuk inong, geucok aneuk lé Saidina Umar geuhuek u likot moh geukueh uruek, geutanom udeb-udeb. Pakon aneuk inong masa jahiliyah hana yum dan hana hareuga? Kareuna ureuëng inong nyoe hana jeuet tada lam prang. Kareuna ureuëng inong nyoe jeuet keu aéb keuluwarga, maka ipoh ureuëng inong masa jahiliyah. Pajan ureuëng inong nyoe hebat, pajan ureuëng inong nyoe hayeue. Lheueh lahé Rasulullah, geupeujuang lé Rasulullah harkat martabat ureuëng inong, hingga ureuëng inong beugitu meuyum, ureuëng inong beugitu meuhareuga. Ikamoe agam-agam hanjeuet dot-dot ureuëng inong, hanjeuet poh-poh ureuëng inong. Pakon? Ureuëng inong makhluk paleng le. Ma, ureuëng inong makhluk halus, alias jin. Nyoe hai kamoe teungku meujak keudè, ya Allah. Sang-sang rhot kupiah kamoe ibu jin nyan. Lakoe gadôh péng lam péh luweue, gadôh péng lam mari, nyan keutuyueng nyan tukang cok. Dalam keunoe. Ureuëng inong nyang cok-cok péng lakoe, lam péh bajée, nyang péh luweue, nyang dompet, walau sampeulang seumeurah, meurumpok péng lakoe nyang péh neucok hana neupeugah bak lakoe, huköm cok hareuem, ureuëng cok geupeunan pancuri. Mulai singoh beungoh, lakée meu'ah. Man teungku péng lakoe hana peue-peue. Kheun lom, suami, semua uang milik, jak lam poh dah. Lakoe teusut leubeh-leubeh macam péng milik istri. Hana pucam. Ureuëng inong na hak droe, beutôi. Lakoe lé geubloe eungkôt beusapi sira siuroe na hak laén keu ureuëng inong siuroe 30 ribée. Nyang keunyan hak droeneuh. Apabila hana geujok 30 ribée nyan lam siuroe, jeuet neucu ubé kadan 30 ribée. Sedangkan neucok péng lakoe walau 1000 ya, hana idin lakoe dosa. Nyan singoh malam nyoe woe dakwah lakée meu'ah. Ayah, neupeumeu'ah lôn, ya. Cukôp treb aku meukawen ngon droe. 3 minggu lhée goe keuseumurah. Paleng hana sigoe keuseumurah 10 ribée, 20 ribée sabe keurumpok. Ureuëng nyan sigoe 300 ribée keurumpok kupeuseunah droe baju. Malam nyoe kuteupeue keu Teungku Meureudu. Teungku Meureudu nyan lhée pue gak peugah tanyan. Adak hana peugah bagi tacok lam singoh. Ya, lakée meu'ah, insya Allah, meunyoe meunan Umi, hayeu tanyoe beureukat Nabi Muhammad, jeulamé-jeulamé aneuëk teumeuhai beureukat Nabi. Komplek nyoe padub jeulamé? Ha? 20. Aki pada ni. Aneuk agam nyang galak-galak meukawen, peugah jeulamé beu. 20 manyam nyan bang bra. Bra. Meunyoe model aneuk muda, lagée aneuk muda lawét nyoe. Buet le uet-uet punggong ngon keureuja. Abéh uet keudè nyoe, uet keudè jih, uet keudè nyoe, uet keudè jih. Yum jeulamé simayang 2 juta 800. Capreh beureutoh cit hana meujan beureutoh. Tapi Umi, iraneuk jeuet jak peuteun ide aneuk 20 manyam beutocok barang. Bék 20 manyam aneuk neuh la ra'du wa barqu. Rujok hai jipeuh. Sayur jak ukeue, jak u dapu. Sayur api, pajoh bu. Sayur api nyan pajoh bu. Ngon tanyoe sabe karu, sibuleuen sigoe, hu bak penghulu. Tiep-tiep thon jok pulang teuma ngon keuku. Rugoe jeulamé 20 manyam. Rugoe jeulamé 20 manyam hana mampu rusak. Aneuk muda nyang gohlom meukawen mita ureueng inong nyang muphom agama. Karena neupeugah lé Nabi, "Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin." Meunikah lé gata ngon ureueng inong karena peuet peukara. Nyang peurtama, mita dara barô bi jamaliha, beulagak. Keupeue teungku lagak-lagak that, bék tuwoe tapuwoe. Bék neupakat jak bak Suria, peurumoh tinggai bak Suria, lakoe ka geuwoe keunoe. Ikheun lé aneuk ayah mamak ho, "Ya Allah, tinggai mak bak Suria." Pakon sampai tinggai meunan, mungkin efek warna na beutôi. Syarat mita lagak, lagak nyan relatif. Asai ka lagak bak mata droe ka jeuet bék tanyong bak gob. Sigohlom tamita dara barô lagak, tanyoe aneuk muda lhôh droe bak kaca ilée. Nyan kira-kira igoe teuh metik peue manual. Nyan kira-kira ulée teuh meupecak lagée ulée moto LR tu, mita awak inong lagée labi-labi. Nyoe hi lagée hi LR tu, hawa awak inong lagée putra pelangi, ha, hai. Nyang keudua, mita ureueng inong bi maliha, nyang na hareuta. Bék sama-sama gasien meukuwit lam tika. Nyang keulhée bi nasabiha, kalon ureueng inong nyang le bijéh keuturonan. Tanyong bak calon gata aneuk keupadum, lôn bang aneuk keuphon, na adoe keuh hana bang lôn sidroe kutok. Meunyoe hana adoe keuh, thon keuh telepon lom. Telepon laén lom gata aneuk keupadum, lôn bang aneuk keulimong, na adoe keuh 15 keuh likot. Nyan ngon nyan meukawen, karena tujuan meukawen untuk peuleueh umat Muhammad. Kon tujuan meukawen jak ploh-ploh beurontok kon. Karena Nabi peugah, "Tanakahu wa tanasalu," meunikah lé gata, meuaneuk beuleu-leu. Dub na le, beubèk idup meukreueh ôn punyueng. Nyang keujeuet Abu bak neumeuaneuk neuuseuha bu meudua boh sapo teuk. Hak ék neubeudoh lé neuseuk. Ya inong-inong bak tayue meuaneuk beungéh bèk. Karena ureueng inong sigoe meulahirkan sigoe duroh desya. sigoe melahirkan, sigoe duroh dosa. Nyang keujeuet nyang itong balée nyan kira-kira droe le dosa, woe peugah bak ayah han jeuet. Ayah, mamak ko jai dosa. Meunyoe ayah na deungoe dakwah, oke gitu. Meunyoe ayah na deungoe dakwah, dosa kah urusan geuh. Nyang keupeuet, mita dara barô adalah biniha. Nyoe nyang peunteng nombor peuet, beuna agama. Keupeue na agama, Nabi nyang peugah, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru peurtama bagi aneuk. Carông han carông aneuk teugantung bak peurumoh. Abang, tanyoe agam nyoe bibet. Ureueng inong tanyoe lahan, bibet unggul, lahan subur, hasil panen memuaskan. Ka bibet hana paih, lahan beupaih. Nyoe bibet-bibet kong, lahan-lahan kareueng, tapula-pula na taitimoh. Beupaih ureueng inong. Ya, keujeuet mak meutuwah, pakon aneuk miet jameun carông, man carông. Mak tanyoe jameun sambilan tanyoe meu'en abée, geupeurunoe tanyoe. Rukon iman hai aneuk nam peukara, iseuôt aneuk nyoe nyoe. Peurtama phon peucaya Allah Taala beutôi-beutôi. Nyan mak jameun. Mak jinoe han jeuet ilée. Watée uroe mak jinoe cok HP nyoe glang lagée nyoe. Glang HP bak mari, peue bak abah, sikok bagi dua, sikok bagi dua. Nyang sikok-sikok bagi, nyang tupat cok keudroe. Baroesa siat teungoh kumoe ngon dedek.